begitu bond ada confidence untuk inflow, pasti akan bawa kurs kita membaik. Iya. Kurs kita membaik, pasti akan bawa equity marketnya atraktif. Iya. Equity market atraktif, lokal udah mulai trust balik, itu pasti akan next membawa foreign investor masuk ke equity market. Jadi transmisinya itu kita harus sadar dulu, bukan dari equity, bond marketnya dulu yang kita lihat. Betul. Selama bond marketnya udah mulai ada inflow, sabar. Oke, Ko Bernard.